Pandano chengwi rwkha. Aboni yagulo chini Sohid Bedi abo khulumungni bisingtwi chwng. Chini narwairok, chini. Hambai. Hapchani bisingo no chini khela chengwi rwjaknai chini Honorable Minister Sir Paul. Local MDC Sir Paul. Tini chwng oro Khumulwng Stadium o nukha, football Tiprasa rok yago phaisinai. Chwng football baino joy wngsinai. Tini jebabe thwngkha, mo Goa rogo, Delhi rogo, Bombay rogo jebabe thwngo hai kheno thwngkha. Ebong duita team no khub kaham thwngkha hai se, Gongrai Football Club ebong Khumlwng E-Rickshaw Society. Khub darun bhabe thwngkha borok. Man of the match, best goalkeeper, trophy ni size norok nukna hai se, Tripura rajyo mon bara trophy kotor kuno somoi bakjakya khuna hai se. Chwng o je trust, je society, je luajinai, oro president tongo, chini local MDC tongo, borokni convener tongo, borokno belai belai paiphlaiya chwng hambai yapharo. Chini MLA rok tongo, EM Robindra Debbarma tongo, ex CM tongo, oro chairman borom gwnang Jagadish Debbarma bo manjagwi thangkha. Chini kwbangma leaders rok, ang jotoni bumung khoimiya. Tini emon babe oro football wngkha, football kintu tabuk sara Tripura rajyo o pirnai. Ebong I really thank Sri Praveen Agarwal ji for sponsoring the first prize, 3 lakhs rupees, and S Prabhu, the project director and CEO of IGDC, he has donated here through the department 2 lakhs of rupees. O runner up bai the champion ni je rang, abo IGDC ebong JICA project theke oro sponsor khaijakha. And I am sure in days to come we'll have more football championship matches. Aboni bagwi norok nai tongo. Even forest department bo chwngno khlainai. Belai belai. Sir, bobo hai uansukmung twiwi tini norok obo hai khe football tournament no norok sponsor. Chwng uansukmani omono oro chwng mane sabo Khumlwngni je borok rok, luajinai rok bong uansukgo. Khumlwng chini borokni capital. Oro chwng match bwthwngnai, Khumlwngno popularity o tuknai, chini player rokno teibo bui bai sinimung man rwnai. Tobe next time o media coverage teibo kaham wngna nangnai. Live media coverage, Delhi, Bombay, Maharashtra rogo tongwi borok nuknani moto media coverage rokni chwng bebosta ma khlainai. Tini je borok nukma bahai ma tongo sir, agi rogo tongma hai. Tini to borok rok thwilaili abswk se kok hai se jebabe borok bangkha, stadium rok kaklai thangnani moto obostha. Next year jokhon oro program mwtwi match khlaikhe, aboni age kichu civil engineer rokno rwui stadium rok check khlai nai tong, wngya khe kintu accident na chance tong. Hazar hazar borok tini phaikha.